Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 12, kaji 28 kaw nna 34 du hkra rai nga ai. Yesu htan let yawng a shawng na mahtang ndai rai nga ai. Israela amyu e, madat la mu, nanhte a Madu Karai Kasang gaw langai sha re ai Madu rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, kaba dik ai tara kanu a lam hpe i na chye la lu ga ai. Anhte shawng nnan ahkyak da, hkan sa ra ai tara gaw gara rai ta? Masha nkau mi gaw laban nhtoi hte mi sa hkungga nawng ya ai hte seng ai rit gawp tara ni hpe kaba dik ngu hkap la chye ma ai. Madu Yesu tsun ai gaw, tara ni yawng hta na kaba dik tara gaw, na a Madu Karai Kasang hpe na a hkumhkrang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun atsam mahkra hte tsawra u nga ai tara nan rai nga ga ai. Ndai tara gaw kaga tara ni yawng a ningpawt nan mung rai nga ai. Ndai tara lam n lawm yang, kaga nga mai tara lam ni gaw kaman sha re. Matut nna lahkawng ngu na tara gaw, tinang hte ni htep ai wa hpe tinang a hkum hpe tsawra ai zawn, manang wa hpe mung tsawra na tara rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, htingbu wa hpe mung tsawra na lam hpe tsun shadum ya ai re. Ndai tara lahkawng gaw matut manoi hkan sa ra ai hpe Madu Yesu tsun ai nan re. Shing rai Madu hte ni htep ai wa hpe tsawra matsan dum ai gaw, anhte a Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai hpe madun dan ai lam nan mung rai nga ai. Matut nna anhte tatut dai zawn re sakhkrung nga sa hkra shakut ga law.